colline toscane. Depuis qu'au bêlement des saisons alternées, la terre au flanc profond, sans compter les années, abandonne et reprend son manteau de soleil, quand le jeune printemps ranime les verveines. Combien d'hommes, combien, sur ces pentes sereines, sont venus avant moi saluer ce réveil. Là-bas, combien ont vu, tels qu'on les voit encore, comme un bouquet de lys qui effeuille un vent d'aurore, pleuvoir les pigeons blancs sur la brique des toits, et, sur la vasque bleue où tremblent des coquilles, pêle-mêle, grimper des enfants en guenilles, avec un rire frais qui monte vers les bois. Vieux oliviers, nourris de paix et de lumière, avez-vous, dites-moi, d'une ombre familière, enveloppé Byron courbé sous sa douleur, et, en cette âme altière et malgré soi charmée, au murmure discret de la fine ramée, réveiller ce qu'un autre eût nommé le bonheur. À cet azur vibrant qui tuait sa prunelle, Milton jeune, en passant, déroba l'étincelle. On s'alluma, plus tard, l'aurore de l'Éden. Sous ses pommiers, déjà, l'entraînant, blanche et nue, la curieuse Eva, de sa main ingénue, cueillait, en les nommant, tous les fruits du jardin. Sur ce roc Galilée écoutait, vieux et morne, comme des chats au cirque emportés vers la borne, les astres le temps craqué sur leur essieu. Ces durs cyprès l'ont vu, fiers de sa solitude, à sa bêche de fer appuyant son pied rude, ouvrir d'un long regard le long voile des cieux. Des lauriers étaient là, non moins verts et tranquilles, quand le denté à leurs pieds, las des clameurs serviles, s'agenouillait devant son Dieu, son seul recours, et, tourné tout entier vers l'ingrate Florence, sous son crâne d'airain refoulé en silence, un orage grondant de haine et d'amour. Ici rêva Pétrarque, et Virgile, peut-être. Virgile en se ravant s'assoupit sous un être, au tintement épars des chevreaux bondissants. Avant eux, après eux, des hommes que j'ignore, qui n'ont pas autant sourjeté de noms sonores, en foulant piétiner ces routes en tous sens. Ah, qui que vous soyez, vieux berger, belle femme, poète saint, vous tous qui portiez mêmes âmes, sous la mobilité des langages divers, Romains vêtus de cuir, Toscans traînant la soie, tous, un élan vous prit de grande et saine joie, quand l'éternel soleil rouvrit les bourgeons verts. Comme à moi, ce ciel frais vous fit dresser la tête, la loi te lança dans votre oreille en fête, ce tri de cristal qui tint encore dans l'air. Et vos douleurs fuyaient déjà comme les miennes, vers la mer calme, avec le rire des fontaines, qui baisent, en courant, leur roseau né d'hier. Car nul ne connaîtra de passion si forte, qui naît au même lieu, qui naît de même sorte, avant lui, par milliers, agité des vivants. Ce qui bondit en moi, ce matin, d'allégresse, n'est-ce pas le frisson de vos fortes jeunesses, race à naître, encore éparse dans les vents? Les bonheurs d'autrefois goûtés à cette place, mon bonheur se grossit en moi, l'homme qui passe, comme un fleuve gonflé d'innombrables torrents. Tel j'ai senti dans l'ombre, aux heures de souffrance, d'autres pleurs que les miens m'envahirent par avance. Mon âme universelle a gémi dans le temps. Invisibles amis, aux familles sans nombre, de pâles oubliés qu'a repris la nuit sombre, d'inconnus que ses flancs ont peine à retenir, germes, débris, roulés dans l'insondable espace. Par ce beau jour de mai, frères, je vous embrasse, au fond du passé vaste et du vaste avenir.